sim no mas neeg tuaj coob kawg li lawm, leej twg nyob ze tuaj tab tom nplawg pis ntiag lawm. Cov uas xab nram no los twb xab lawm, cov nyob hauv tsev los nyob. Seb peb lub chaw coob npaum li cas tab tom yuav noj, cov tub ntxhais hluas tab tom khiav nplawg ntiag tej me nyuam yaus. Coob tiag tiag, coob tiag tiag. Tej tub hluas hauv peb zos tsis yooj yim, leej twg xav los ua nyab teb chaws no los lawm. Me nyuam yaus los coob ua luaj, me nyuam ntxhais los coob ua luaj, leej twg nyiam mus saib nram qab tsev no seb coob los tsawg rau. Mus nram no ua ntej ne. Tsum no thiab, tsum no thiab, tsum no tag thiab seb tshuav qhov twg lawm. Tej lem loo pem no seb coob npaum li cas, lom zem tiag tiag. Saib na, coj nws mus saib ib rooj no ib rooj. Tsis tshua coob thiab, plaub tsib puas leej xwb ces li no, coob kawg nkaus. Lub tsum no puag pem. Tsib puas, tsib puas. Wb mam mus noj ib qho na yom. Coob kawg thiab. Coob npaum no hluas nkauj coob kawg, hluas nkauj Hmoob Nyab Laj. Yog los, es cov poj niam twb coob li coob li. Lom zem kawg. No lawm mam coj nej mus saib seb hauv no tshuav li cas thiab. Pab hauv no lom zem tshaj plaws thiab lawm. Lwm hnub pab no loj tuaj thiab yuav cas coob. Ib pab hauv no thiab coj nej mus vim ua pab no haus npias thiab xwb lauj. Ntxhais no ntxhais leeg thiab xwb tsis kam koom lawv li os. Coob tiag tiag seb, seb yuav zoo cas. Coj nej mus saib ib pliag seb zoo cas, kuv mas tsis tshua txhawj lwm yam tab sis txhawj tias npias tsis tau haus no xwb, coob ua dog ua dig thiab. Hauv no ne ho tshuav li cas? Hauv no ho tshuav li no thiab xwb. Coob tau lom zem kawg thiab. Saib, no yog tsum hauv tsev sawv daws tham. Coob li coob. Ntxawm mus nyob, nyob nrhav chaw nyob kag tso. Nrhav chaw nyob, mus nrhav chaw nyob. Saib seb yuav zoo li cas. Pais, lawv mib pais kiag, Vaj, coj mus nrhav kiag chaw nyob. Tsis tshua coob thiab txhij vog, chim no cuag kab npauj xwb. Npaj xees mas kab tias 40, 50 lab no yom, tuaj npaum no yom. Ob tug nyuj ib lub chaw luaj li no ntxiv yom. Ntug tsis tau txaus li me. Tsis tshua coob li, tom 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 tseem lom zem heev, au qhov no ib pliag rau. Tom no los muaj thiab lauj. Cov tom no cov poj niam thiab. Coob tiag tiag, coob tsawv thiab, tsis yog coob tiag tiag, coob tsawv thiab na. Coob tsawv, lom zem tsawv, tshuav ib pab tom no tseem tab tom tuaj thiab lauj. Lom zem thib ib li lauj. Hnub no mas yuav cas li. Yog muab sib txiv kom tag no txaus kiag. Tshuav cov kis, tshuav kis, kom puab muab sib txiv kom tag kiag. Mus saib pem tej qaum tsev tej yog tshuav leej twg muab rub kiag lug kom tag. Ib yam tas yog ua ntau ntau tom mas tsis paub, tab sis yog lug suav dlawg lug sib txiv pis dlev no txaus hab kawg mas. Yog dab laug lawm tshuav taub hau kawg. Tub heev, tub heev, teb mas coob kawg nkaus li lauj. Ntuj, teb zos mas ua npav xees tau lawm thiab no los hais na. Peb noj tshoob nyob toj siab lom zem li no na. Hais nej na. Neeg tas no, neeg tas. Cov ntxhais ntawm koj ne, Coob heev thiab na. Coj nej tsom ib lwm ces kuv yuav mus noj mov thiab tshaib plab dhau thiab na. Coob ua nrog dig thiab. No nram qab tsev puag pem qaum tsev los muaj. Cov tom no tuaj coob heev thiab lauj. Sib yooj yim li lauj.